Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Ing deng thong kepra Troxy Foundation Day of Karbi so arlo mai KARSA Central Committee pen pater pipon si den arong pathua klamalong mai paman pon. Wo signify inkoira phon ingkan surihinira inkoira pliarni den arong pathua klamalong ing deng thong kepra Troxy Foundation Day Central Committee pen pater pipon si mai paman pon. Lapen labang so amai keteng si kedeng pon flag hosting pon sangpi binaterang pi alang lipen si sai chepari deng pon lo. Adun tu labang so sai judet pen puthot por phai hini pen si sai pangcheng pon lo. Mai chepahem pi pon sangpi binaterang pi president KARSA lapen alhi pachini pon sangpi kareng rong parpi secretary alhi man pengpen kachetong dun sangpi karon hansepi MA LLB vice president Karbi Lameramai Rasinja Asong president Karbi Anglong Autonomous Council Employee Association KAACEA lapen joint secretary Karbi Anglong Autonomous Council Employee Association Lapen 37 Foundation Day Karbi so arlo amayalong inut tech race serabangpu ake hai ajitimong president Karbi Anglong West Karbi Anglong and Dimahasau Mondal Singbe secretary Karbi Adorbar Butho Terang KSA Maipu Haraghat Regional Committee Lapen kaprek manpeng kedo atum chetong dunrin TC alangli tumpen kethan pon ke Karbi atumta non ke amithang akhai hijansi chepachor cheparup nangpo Lapen longle philang anta kechi aswaphan ke pinang nilo pusi lamthi thanpo Lapen non ke Karbi Anglong Autonomous Council ta asokebeng asonlo Kadukawe Department do anta State Government atumsi Joy Pen Panchayat Raj asai pamanchia phansi sai nang klembom lopusi lamthe than ponsi kewangchi lang arnita ilitum hemprek palongvek nang popusi lamthe than pon Lapen labang soalam thele ilitum arjuponik sinang Den arong pen Rensing Killing Report Karbi Anglong News Channel
Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Rangsali Arwada Tumapan Bamboo Bridge Humni Kasilam Pipon. Patumi wo signify inko da trok ning kan suri hinira inko da pliarni lakha inko da trok dua barguri MSC constituency angkang Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Rangsali Arwada Tumapan Bamboo Bridge Humni Kasilam Pipon. Pier Theathak Muniratum Bridge Kawe Penta Kisung Kachetong nang Thepik Khangjang. Prangke Rangsali Arwadatum Ke Sokeun A School College Student Lapen Pabrikatum Penchenglo Kisung Chetong Nanglo. La Silapu Local MSC Mate Education In Charge EM Richard Tokbi Arch Longsi Rangsali Senior Leadership Level Sonterangapan Pin Khat Ponsi Dhon Kro Arong Kedama Towar Anatu Check Adelong Isi Lapen Daithor Kedam Anatu Check Adelong Isi Pangrumpet Palong Ni Adim Selam Piponlo. Level Sonterangapan Pin Khat Ponsi Kim Piponlo. La Rangsali Arwadatum Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Aphan Kachuro Pajerpo. Nelitum Aning Kanwangke Langke Telote Kisung Chetong Nang. Nona Bangke Kisung Pen Nang Pejogapot Nelitum Tengne Un Eloputa Ning Jepon. La Pen Non Kevang Chilang Aporanta Nang Lilongsi Dower Jiputa Hawar Arwadatum Pen Ning Jepon Rinti. Lapen non kidamtang Lok Sabha General MP election ahuta Rangsali apolling ke high pondetlo. La Keladak Local Committee President Sonjoy Tokbi Secretary Samson Crow BJP Senior Leadership Level Sonterang Rajiv Sinar Rangsali Ward Commissioner Sikari Terang Atum Chepadukpik Ajoksi BJP Pahai Pondetlo Puta Hawar Arwata Tumpen Ningje Pondrinti. Lapen MLA MSC election ahut ke sense percent of vote chepalong ponji puta President Sonjoy Tokbi pen ningje pon. Theng prang ason kunatsi tomon ke japma. Halapusi krep du nangji. La son thak si komada party si rolling ma ke dodun thek nangji puta ningje pon thu. Theng sak atheng piason ing het ke heno tomon ke the ahuta aro chinglok tun pong titi. Lasonsi opposition party do arat ke thangta development long tun deloputa Sonjoy Tokbi pen ningje thu. Lasi EM Richard Tokbi apanta chorore une Lason kisung thekti ka hut nang keraptun theka potputa radatuma phan than pon thu. Dua Barguri pen Edverson Crow report Karbi Anglong News Channel. Labang so delong la ke kedam tang phombar pen pinian morbar an lan si niltum patang theglo ene dak niltum along bangke kejatum si na pilo em sar si na pilo ampar ke dak rong kejatum do jinghona korte alang litum la lever alang litum si niltum phan labang so delong kijoy wan aphan pilo bangso adelong kateroy labang ke rong ni do Dhon Kro Lapen Rong Mi Rong Phar Labang so de long kateroy minaan tum ningarong pen thegolong lo Labang song bong ke nilitum jong hele lang this da me sipadu nang kong lo labang so de long avidet pen itum lapusi kiduk kisung talapusi si chak pon bom lo lapusi par pon bom lo lasinon labang so de long pini alang litum sar alang litum dilitum hanaki pi pena jok chinghon asumar apai apu atum anta ningarong kithek longsi chihok parping o labang itum sar recharge tok bi arang li phamsi litum chorol milimen ke mensing rong phar milimen ke dak rong mensing rong phar lo anpada nili ke dak so daibor terang a member Rong teke Arwadatum Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Aphan Kachuro Pajerpon. Patumi wo signify inko da trok ningkan suri hinira inko da pliarni lakha inko da trok dua barguri MSC constituency angkang rong teke Arwadatum Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Aphan Kachuro Pajerpon.
Pier the munit jongsi bangapan ke sokyun e lapen development a hin pen chinglok ke rapdun ver lapen kar japdun thip apang phuaphan ke tengne un e lapen rota rowek nangji la ke duabargri constituency arwadatum aphan kai ke sung ke boyhood development a kamalong antami kar japdun thip apang phu em richard tok pi hello puta rong teke hemari rong hang arong arwadatum ka churupon Mate Kachuro Pachirpon. Thema PMAYG scheme, JJM scheme, Open State, Ke Sokyun E Penchenglok Penang An Ki, Rong Teke, Hemari Rong Hang Arong Arwada Tumapan, Rapon Longlo. La Pot Si EM Richard Tokbiapan Ki, Tengne Un Elo Puta, Ning J Pondrinti. EM Tokbia Sangho Panke, Kewang Chilang Apora Hutami, Rong Teke, Hemari Rong Hang Arong Arwadatumke, Chirap Chetodun Bomlang Puta, Duabargri Constituency Arwadatumapan Pachinilo. Puta Ning Jepontu. Lapen ke PMAYG ahem kelongapot EM Tokbia Sangho Pan, Rong Teke Arwadatum Kachuropon. Lapen ke PMAYG contractor Hemson Rong Hangapanta, PMAYG kelong dunvek ahem tunatumpen kachuro pachurpo. The sorkar pen hem nang pilo. Hem son rong hang ning kemisena joksi sorkar pen nang kipi PMAYG ahem nang patang pi pemelo. La sinilitum nonta dolong bomlo. La si contractor apanta churo piklo. Puta ning jepon. La pen EM Richard Tokpiapan sitami rong teki arwadatum akero pi pachurpo. Duabargri pen adverson ko report Karbiang Long News Channel. Kicho hang ni kicho. Education em sar chartok bia. Apan kichuru alam ke lo. Mitung kai la ha MEY hem long li non long kilo patang pia lo. Ala ke claim bang ta contract ke mane son arpu pi ni contractor là hả? contractor ke bang ta hem son rong hang lang ni phanda churu ri tan churu nang kok lo. Ne kai ta long li pi na long lo. Mi sen lo. Tao đang là hem cái long bút thang cái yếm hắn bị lọp cái gì? Iya magen ke also se koran husi churu tu lo. Mane long tu lok. Alang. Nah lemen chỉ thằng mà. Element ji than ni ran singili. Ada arong Rong ke hemari rong hang. alang. Mikar. Penang cái long tum do đi đây. Ma do lo. Ki long li ke kom lo don thom ni don pi ni hindala. Ma ke long al. Kata. là con em thở long lịch bên lăng ra mê từ mà em thì cháu tao bị chỉ đốn hồ sơ lăng lịch nàng pi lo làเป็นlăng lịch phản tam với chỗ rồi làเป็นแก่cô non đang nàng xem về bang tam mê em son long hạng lăng lịch nàng xem pi lo làเป็นlăng lịch phản ta nàng pi thế có chỗ rồi Dilimen ke kau tisu la pen ke dak rong teke rong hang hemari rong hang arong nili na toman kachuningri ma kitam ta kam an tam chero lo lasi nang li ni toman nili men pen nang li ham so nang pilo la pen ke nang li MEC thoi dok nili kui pak le nili a che an tu nili non da la si kam kleng bom lo nang li phan chero lo have lasi em Richard Top bi pesi ari dek pesi neli long lo lasi nani pan churu lo lasi non na chuning ri thui ke lasi la bang so non hem so rong ha si nili kim pi lo la pen ke non nili la bang so si nili do bom lo lasi Này vậy. dang kim pi bang pan ta me nili churu lo lasi em Richard Top bi pan ta churu par pig lo Dongmukak Municipal Board a hithelong long kam teron akumlina thengno long karbirong asar amai pen phirang ke mai kangnipon labang so phirang ke mai ke phapon ang kok alam the phuthak karbi anglong west karbi anglong along karbi lo charlie asong ropli ropho kedokok ajoini karbi akhai amoy arbung kachinglok asonsi nang mantetlo Lasi KSA aro kido open ajo karbi akai amoy arbung pu kachipupon non ke karbi ahamphang asong do anatuma phanta pamang huprong ason bensi pamanik tetlo
Theke jongdam sinang political party penchinglok ason hamphangta keong lapen amen kaprek lapen aro arimle keong seta methangnatta khayaphan kana hokdam awe bon sita karbilo charli asongke rophi ropho kedokok ajoine khai aharchi kri araji mumang aphan kangtingkuk asonben bansi pamandet asonsi thekdam longronglo Lapu ihin KSA arole chingrum nang chipu kroidun sitame ha ihin KSA aruatum kroidunde chedon dunde det asonsi thekdam long Lake amina jongchung aphantong manpeng aphan kachema tharong luma mate political party atum a background karchak dun thip loma pusi radatum ta chithan ponsai anpinlo Lasonsi KSA amahang kapatek pon ha 1959 asengkan pen pining 2024 asengkan an ningkan troxy keprakethom arta nangpleng depta KSA chingrum pon thekthedet ke kopia ke chokchiloma pusi karbi rong asar amai mahamaya constituency mati piranam aro amai phu biren singh ingti lapen kongchun bang Robinson rongpi lapen klemdun rapet ari sanghuatum aning dukpen phirang kemai ke phapon alam thili archuponik sinang dong mukak pen ren sing killing report Karbi Anglong News Channel ini tum terangke amai pon ranam pi haware amai pen ini tum nangso Karbi lo charli asong report doi kok pen iklai vet ki padu ponji ra phan si nilitum karbirong saramai pen kichuning ride pon alang litum je irovet dote khaya ma moyar bung huilitum tipu pon lasi yelitum karbirong sara tanam pi habar pen sami alang litum phan isivet dote ija kong horang ta ilitum la ansu sesi he ponji de pusine nilitum la Karbi lo chardi asong aphan same nilitum ning ekli pondo ase ajat asai pena same ropho rotrok dodera iklaivet do ija sonde ini bangso herangke amai ranam pia hawar pen herangke abutung tumhan kecho hang pon nilitum puan ninggang sampen alang litum ini nang cerap nang cetu dun por la herangke abutung tumhan same nilitum ninggang sama kardom pajirik lo lapen non ilitum la Karbi lo chali asong roni re rothom और रोपो अन दुई कहलो नसी ilitum Karbi lo charde asong sivet eklai vet do ason tebe lan so se jakong rang ke bonji posidi ilitum ranam pi mate mahamai haware amai pen kichuning ri ponenget lahen lo kardom nili bang ke arpu ke kongchun bang lo mamaya mate ranam pi hawar nilimen ke Robinson rong pi nili rong ke bura rong pi de arong girba kadom to ini dak dong muka hawar long ini dapat nih baca pakar dia pahat rong rup kuti Karbi rong sadoan mama rong sadoan pan kacanuri pondo ini hintan ini mungkin Renseng ti ini mama dong ranam pia warong tundang lo am pain pulo kesinian kan yang ini bang ke kese tuman ruk open river padu ye pan nilian bang ke ruk ho tu mata nang cunuri itu rong sado anam pun pana cunuri nanti jung si awe pote dorong sado ini tentang singsangan lagi pot kesana tinggal panda suri sara karam curi si nanti ekawat depan po posi ini tiasi ini kan karena pajar lo kadang to tangte silam the non ke bang dit
juna ceklo tarik thongke bar ni ke je yase innovation abuthak iruwet ke tuja pan kado we hampang asong mantan itu pen chuniri lo lasi jongsi la sorni jongsi kese rothom ropo tumda jongsi nang chetong dun dedet pulote nani tumen kopia abuthak sang ko deng ponsi laso aputhak abang ke yeli tum rong rubai pen same nili rong puno anur kapek rong asar ruba sar pen same la kachitonte along yong si de doi koklo de pulotan de nili rong do charli sumar phan same ha rong kapek rong sar phan same rong asar don ke de nili tum kimukup po je la ro pholong same dodun nang nei pusidi chipu de nang kok po alang le tum yong si iklai vet de do thekhi de pulotan ne yong si alang le tum yong si sidon sar lo de pulotan de kurwang thu arna marni de ta lang se nang palang du nang la pen kirim teram da tum same lang se karbi rong saramai mate la karbi lo chari asong kese ropo pen iruwet ipadoji phansi denili tum sisik sedang nang kokko la pen dere nili tum kedam tang ahut la thana chakti kan chenglok angke nili tum longbui nurak mahamai la pen hemphu tirkhong terpi je cha chehang ponsi yeli tum jakong horang chehang ma pon arna mani de pan nasi lopeng mate se chaka pon igelo kedam tang bhom kuruani kedam tang bhom kuruani si nili tum bangso asai bang deng pon iglo halaso ani de yeli tum abang nang li tum han pherangke ra butung dum han halaso ani nang chehang nai polo Uai phi sami nani litum apor kaduri pena job nang litum hana sami nang hang pon hek thire da som no asi di ini arni bang nilitum bang so asai bang diklaim bana ke nilitum nilining arjang tang som si di thek long mate kaching khan na done te tine lokeng mang so de so tai tu asi karbi atum sami nong nam do nai la pen lan so se ye de litum karbia khai richu pen chenglo ki the ki ding atum same karbi lo char dia song han lo he ma ar bung lo mate kling nun ven sar po da lo da pusin yilitum havar pen mate de tiri pi pen same hok pon lo lang litum ham lasi long ko ra pho havar amai de do an same pini kido pon pira atum same non son na khak sire havar amai atum same doan phan same chuning di pa pon alang le tum kido de papra pon jin ji phan asi nili kwan pading der pen si diliram nang rebi check ko ladam Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me